Давай. И Соева. Кеттің. Жүйелі. Құйы, Айшы. Мен башlayayım da. Сіздегілер. Біз бүгін сізге ір-яңа проектыбызның пилотный шығарылышын тәқдим етеміз. Аның қағидалары мындай. Бізге қонаққа 2 кіші шақырыла, алар дус екенін есепке алдырға керек, һәм аларга бер-берсе турында сұраулар берілешек. Әгәр аларның берсе, икенчесе турында сұрауға дөрес җавап бирмәсә, аның дустын ток сугачак һәм киресенчә. Карап чыкканнан соң үзегезнең фикер, тәкъдим, тәнкыйть сүзләрен комментарийларда язып калдырыгыз. Хәзер киттек. Әбри. Ау. Абый. Ау. Рәсим гаиләдә ничәнче бала? Çelik ko. Tak. Bilken abiler var. Ati bilmeyenler de için ya. Eskiden bir etken ya. Ayaz. Ayaz'a kadar tamam 2 abi var mı senin bir abi var mı? Uzakka китә, тизрәк уйлыйбыз. Üçüncü. İki çıkışa sola kişi. Sen beni de alma soyundu hazır. Үзенең ди. Әзерлек булды, репетиция. O da senin ağına katılığa düştüğünde o da. Әбри җавап бирә алмаса, рәсимне сугабыз. Рәсим Дүртенче җавап елда. бирә алмаса, әбрине сугабыз. Beşinci yok musun? Дәвам итәбез. Киләсе молодец. Әбри Хәбринең чын исеме. Ай, üstünde böyle ne var? Daniyar. Конечно. Хабриев. Конечно. Sen сам Без жайлы. дәвам итәбез. Сораулар тизләнгәннән тизләнә. Рәсимнең әнисенең исеме ничек? Puy. Nuraniye. Dürüst değil lan. Пожалуйста, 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 кота сукна, пожалуйста. Evet sabah. Öldüreme. Şulay olsun. Кулыйлы забый, прекращай. Şulay evet. Әбригә 9 июль көнне ничә яшь тула? Подожди. Evet ne öyle? Nişan şehir günü? 9 июль. İyuli mi? Doğan kanal benim. Böyle misin doğan kanal? Şöyle. Hazır hemen. O uylab 30 plus nişe ekranı aytar sana. Tak. Былтырғы yıllarına da еске düşür. Sen 38 dedin değil mi? Әлің шеріп тұрғанда 38-ден на пару лет деп айттың. Білем, 36. Аллилуйя. Дұрыс да? Ана ешті болдым, дұрыс еші өзім. Рәсимнең абысының фамилиясе ничек була? Фасихов. Дөрес. Ой, не Әбри Хәбриев 3-нче көн 2 июнь көнне бер җиргә барды. Инстаграмга да видео төшереп урнаштырды. Кая барды ул бу көнне? Қожа? 3-нче көн 2 июнь көнне. Шеші күт таш қария ба? Сен менем инстаграмға қара, бар ма сен мұны? Ота, 3-ші күнні отписывайсың, 3-ші күнні қай барды? 2-ші июнь күнні. Қай бар? Так. Қазан тересінде ма? Ерағырақ. Қазаннан ерағырақ. Мұңлайынды. Анда баргач кешеләр менә мондый дип мактанышырга бик ярата. Нинди шир микән бу? Мондай. Мен біз знаете, мондай. Подожди. Звонок кругом можно? Жоқ, мондай. Айт не барасың ана. Айт инде барасың. Узакка китеп суктырып алыйк. Суктырма. Каты суқма мен. Сен түгіл мен абитол. Тоже болады білмесем. Тоже мен айтам, тоже мен да абитол. Жоқ па? Йо, сен білмесең мен суғала. Реально вот мен битней, mesela Әйдә берәр шир әйтеп карайын. Кем айтып бара? Кая булды икән 3-нче көнне Әбри? Айтпасам да тағы суқ тұра мен. Суктыра, конечно. Вот, не вообще. Тағы мені суғала. Менә моның кадәр. Кибетке. Прости, пожалуйста, меня тоже прости. Гафу. Гафуй меня! Ярамела кота сукма, пожалуйста. Димәк, Әбри кайда булдың инде син 3-нче көнне? Балықта. Мне мындай. Күпмене диндине тоттың? 35 судак тоттық.
Bana getirge yaramın. Тоже Жоқ, электрошокер. еға бір әліпті мына мұнде. Электрошокер белән тотыгыз бу тоже. Теге сеңе белән тот. Арсағанда. Жиналдык. Узган елны Рәсим шәшен нинди төстә буяган иде. Суары. Дөрес. Узганым чәчне буямам вообще. Әбри Хәбиевның улының исеме. Нәзәм үтірем. Валлахи белмим. Әмиден дұрыс сұрақтар бермеймін. Кем исеме белән? Дамир. Данир? Дамир. Дамир? Яра, истә калдырдым. Туган Менің бұл қол бүгін эшләмәйчек. Мен тоже лепша бит. Киләсе сорау. Әзерләнәбез. Мин тоже Башларны туплыйбыз, белемнәрне җыябыз. Мин дұрыс жауап бермеймін ағаша. Юк инде, беләсез син. Рәсимнең ВКонтактедагы алкысында аягына нәрсә киеп фотога төшкән? Точно даже не знаю. Шабата. Шабата. Шабата түгел. Шабата тула. Әйдәгә насып Не надо соқтырма. Миңа суга бит ул аннары. Басары крестиген. Баста, менә ул крестик. Ничек булды инде? Шабатадыр білмеймін. Яланай. Ялан аяк булганда әйе дөрес. Киләсе сорау, дәвам итәбез. Әбри Хәбиевның хатынының туган көне кайсы айда? Сен бана да білмейсің бәле. Кайсы айда, белмим. Сен миңа шуны ауыр әзірләгенім. Вообще, мен ауыр сорау өндірен, андай сорауларны хатыны кайсы белмим. Хатыны белән исеме кем икән? Менә шуны сорау бирә кирәк. Безгә исеме түгел, әбиянең туган айы кирәк. Туган Март. Нишәп мине адам бит узак уйлай. Март. Yok. Соқтырма. Ой, булды. Зря. Салсын айтып. Димәк, кайчан булып чыкты инде туган көне? May ayında. Мен март дедім. Ялға тура келесің, значит, дұрыс. Yaz desem bir xəl olur. Рәсимнең Instagramda ничә язылучысы бар? Xoya bunu bileyim yani. 3000'dir. Reis yok. İşmek de başı. Soğutma doldu. Sen kışkıramazsın, bilmiyorum soğukam yok mu? Soğuğa, men de soğuğa. Hiç güne soğutmasın. 3000 генә түгел, күпмерәк икән? 7000 de. Күбрәк. 7600 примерно. Не көп түгел. 7532 язылучы. İki даже. 31'e kala ol ya mı bugünden sonra? Шуңа охшап тора. Так, ну. Әбри Хәбиевның ничә кызы бар? В смысле, kızı evlen kızı mı? Ничә kızı var? Bitirya bitti. Nişa kızı var, Nişa kızı var Emre. Nişa kızı var. No, nişa kızı var. Balalar indi ol. Ben anladım seni balalar hikayende. İki kız, iki! İki tügül şimdi. Jide? Başta sen jide kız? İki dedin. İyi. İki tügül. Nişa. Bir. Ne bileyim şarkısı tügül mü? Bir kız bir malay. Рәсим бүген ничәдә йокыдан торды? Saat yapar oldun mu bunda? Так. Мен 10'da 30'a geldim. 11'de 11 tolup 11'den son tordayım ya. 11'den son tordayım. Викторис. Tügel vakıtına iten. Dırız, Викторис жазın bırak. Benim ikinci yarı Yok, dırız. Ay 11 tirası, 11 tirası. Şol. Şol bitinde, şol. Buna kalan şimdi bu. Siz ama kişilikli koydunuz işte. Yok, ben unuturum ben даже söyleyeyim sözün kalmadı. Silkin bir de min. Yok, diğer türlüsüne, bunda da ikisinde de bir... Onu nabırak iki de düşürek. Zarar, gittik taşıp. Әбринең соңгы чыккан җырының исеме? Bana da etmez. Sen benim akire gel. Әбри сиңа кирәк әле. Хәзер синең гомерең Әбринең кулларында. Suyunu bular. 3 елдан Рәсимгә ничә яшь була? Eş yoldan resimge. Allah versa ne kadar bu şartta Allah versa. Allah versa, deri bitirmeseler 30 dolar. Ходай кушта. Нәрсә дә 30 dolar. Yok, 30 tugel. Aytayım mı? Юк, әйтмәкс. Ne buldu şimdi? Ha, ben tuttu şimdi. Daha sonuçta. Тагын суксы? Ne? Sizni күпме суктырсак та ярый. Yok. Yaram. Valla yazılmağa ne min prava boyunca. 35? Ha? 35 bula Allah versa. Şuna. Җәп шикәр. Marka. Әбригә
9-iyul günü neçə yaş to'la? Bunсын aytdik. Shunga ko'ra so'rovni olishtiramiz. Men hozir nindi son o'yladim. Robot bo'laymi? Ya, Men hozir nindi son o'yladim. Zinhar 36'dır endi shunday, yara. Bo'lmasa to'p so'g'an, yara. Ham bu durust javob. Экстрасенс. Зелёная миля. Durust bo'ldi. Artistlarni tutdi. Rasimining Instagramda kim bilan fotosi yo'q? Benim bilan. Bor. Yo'q, sen bilan foto. Правильно. Ham bilan foto yo'q mening. Bor. Yo'q, men bilan foto. Yo'q, tam bilan foto. Kim bilan foto yo'q? Kim bilan fotosi yo'q? Buni Abridan da durustroq bilish yaxshi. Ovisi bilan, Ayaz bilan. Yo'q, тоже, кстати. Bizim birga chiqqan foto paydo borsan. Yo'q, shu, тоже aytam. Ammo chiqqan foto yo'q bizda. Yo'qmi? Yo'q. Amyoda qaytib emas qadi. Это уже не моя проблема. Meni suqtiramiz shu. Давай, suqtiramiz. İki qo'llanadi. Yo'q, nitib bo'lar ekan? Bo'lmay. Через человека думаю. Ya, ala kerak tugul yo'q. Oyran topshirib o'tgach, Rasman soldirib. Noxuyon suqtiramiz biz. topshirib o'tgach ikkisini soldiramiz. 2%dan keyin bitamiz, deyman Allohdan. Shunday rahat do'stlar, bunday mezgillarni qachon to'tirdim kelayapti. Menda shuni fikrda. Suqtiram haqiqatda eng qo'rqinchli tushlarimda-da. Kelajakda xotin olganda shu to'p turib olaman. Biroq shulay dushmandan ortayingda bag'rim. Davom etamiz. Abri Orsha pedagogik kulliyatida kim bo'lirga o'qiydi? Sen menga aytib berasizmi? Ey shu. Tarjimachi. Не tarjimachiing dedi. Tarjimachi tug'ilmay, Allah angliyskiy не bo'yicha muzikant еще есть. Сволочь, Allohim. Bizni muzika qatnashmaymiz. Allohim sen. Yo'q, реально sen angliyskiy tug'ilmay, orayga sho'layotgan eshitdim. Bu ne? Yara. Anladim. Kim bo'lirga o'qidinglar? Muzika o'qituvchisi. O'qitish so'raydi. Ayazlar bilan bir poltaqda o'qib. İmansız. Allah. Resim Bulgar radyosunda nindi topshiruvlarni olib bordi. Selam yollayayım sana. Rahmat yaman. Какой салам сема yollayım. Sen bana специально. Sen специально ettin. Кузеңе будет музыка. Kuzingga qarab turib. Mshtитель. Человек. Tavuk. Hozir o'ylab qaraymiz javobni. Naysa? Yo'qmi ekan? Bilamaydim ya. Men spesial aytib to'qsoq turishim. Men bit. Qassobda hadirusini aytsak bizda bor. Xayrli itay topshiruvda bordingmi? Ya ertangi şey. Yo'q. Shak-shagimda 8-martlarda kula getirgan kerakmi? Adari shuylar oqirti bilan Shupshalar chiqar vaqtda. Bo'ldimi? Abri hozir narsa turunda o'ylaydi. Tezroq bu ayvarni solib otib ketirib o'rib o'ylaydi. Anday sıralar yo'q, bular o'ylab chiqaradi. Naqadu. Qolgan mezgillarda e'lon etam, bizning so'rovlar bitdi. Hozir biz sonlaymiz kim ko'proq durust javob berdi. Bo'ldi. Hamda bizning durust javob bergan kishiga Big Shap'dagi bo'lagi bizda Shu deydi, to'xtaring. İki qilg'ala qo'yib. Ya Pokemon Pikachu. Anladım endi, xat to'p suqtirasiz endi, anladim endi. Sizlarga yo'qsilgan to'p suqtirasiz. Hadi kazatlar. Basayda. Basayda, gülsün bilenler, gülsün masa bilmeyi başkanlarını kurumları. Anladın mı? Yok. Men çöpte bir şey kaldı. Sen beklesin. Ha? Hadi. Sen haydi. Hayır, Anladın mı? İrtoga direktörlük anladım ben de har. İrtoga toyaram, resim alıyorum şulayma. Ha? Emine götürürler. Ben şatırıp kuna turmayım. Bir tane uyuqlab uyasın. Sen Buldu rahmat. Shusha mezgillarda haligi topshiriqni to'xtatamiz. Do'stlar, siz o'ngaydan bizning haligi proyektimizning haligi ismi yo'q. Shunga ko'ra biz konkurs e'lon etamiz. Shusha proyektimizga ism, shusha post ostida, shusha video ostida o'zingizning fikrlaringizni ham tanqidlaringizni Kommentariyalaringizni yozib qoldiramiz. Kimda kim durust etib, durust javob bermaydi. Shuni qiyin. Тогда мы идем к вам. Sog' bo'linglar do'stlar.